Tuh, ini cuaca sekarang ini betul-betul panas, sudah gitu batuk lagi. Ya, jadi kena panas matahari ini sampai bisa bikin orang batuk-batuk ini. Kira-kira ini enak minum yang mana ya? Ini pilihan banyak banget kayak gini nih. Lah ini banyak kok minuman pilihannya. Nah, coba minum yang ini dulu ya. Tuh jangan dong, ini yang hijau kok. Oh, salah ya ini ya? Salah dong. Oh, berarti harus minum yang ini. Iya. Oh, coba kita minum dulu. Seger guys. Nah, ini karena kita nggak di endorse ya sama brand-brand tertentu, makanya kita pakai botol minum aja. Tapi buat kalian yang mau endorse untuk brand-brand tertentu, nah bisa banget untuk endorse kita. Nah, sekarang ini kita ada Oligir. Lah, fungsinya Oligir ini apa? Fungsinya Oligir ini ya untuk membantu kinerja motor kita, karena kalau misalkan nggak diganti olinya ya bisa fatal. Akibatnya nanti motor kita bisa rusak dan malah kita keluar biaya perawatan yang jauh lebih banyak daripada kita melakukan penggantian Oligir ini secara rutin. Ya, kurang lebih itu review singkat dari Oligir ini. Menurut kalian gimana? Yuk komen di bawah.